Subscribe khaidi Kokborok Entertainment Tip channel no tai bell icon no click khanya di norok salbrum no o channel lo srungmung kokterok srungui manano. Live bo aibrei amo hai borok bai hakchalung di. Wilano number 1 jeno no chala kok sanai. Number 2 kok kaham sawui bandeu sanai. Number 3 nono ignore khai lasimung renai. Number 4 nono kusugo kamani nugui maya hayakeba nono tola khiklanyani chaitongnai. Nung amo hai borok bai ta kathadi borong munusuni laipo waisauso kotorno sikonungu sikono kotor bongu bahai ke hingke student rok teacher no sar hinu o student no laso porikush pai officer rok mani thangka hingke o teacher no student no sar maringnai tekasha kokdap sanai amo hai borok bai nung ta kajak di tangi hingke ulo kajak pai bono no khushi ri mangla borok ni jolima bufang hai yarong hamia angke a bufang belai bethai joto hamia ngi thangbu sem abahanyo borok ni lai nung dunia no bodlogui me phano sakasono le bodlogui manu hangke tinin bagaya suno norok bai next video malai phinai jotono no hambai.